Na, noch nik. Wir haben noch Rikers Island. Da machen wir gleich mal weiter. I'm in Rikers now, waiting for my chance. Okay, wir müssen Jigsaw umbringen. Waffen können wir uns keine aussuchen. Dann starten wir. 6 hours of this and we're right back where we started. You are one uncooperative SOB, Castle. You're welcome. So this is how it ends, Castle? Your enemies all dead and you stuck here in a prison cell for the rest of your life? Not quite. John Saint's still alive. But he's in prison too. In fact, he's being held right here in Rikers. Yes, he is. You can't be planning. How? The Eternal Sun's not gonna leave him here. When they strike, I strike. You're crazy. This is a maximum security prison. I don't know how you knew this was gonna happen. Stay quiet and stay here with Molly. All hell's gonna break loose. They're gonna free all the inmates and escape in the confusion. What about you? I'm gonna kill all the inmates and escape in the confusion. You've done the right thing, Soap, all along. Okay, in der letzten Mission haben wir scheinbar noch Großes vor. Und wir sind, da muss ich sagen, unbewaffnet. This place is gonna explode. Gotta find Jigsaw before he gets away. Okay, da geht's schon ab, da drin. Jetzt gehen wir mal da hinten. You're an asshole, Dixon, and I got a lead enema for you. Hey, put... Thanks, Castle. I owe you one. How about a decent weapon? Yeah, okay. We could use the help. So, eine Waffe haben wir schon mal und einen Schlagstock. Help yourself, and good luck. Können wir den Stock mitnehmen? Gut. Dann starten wir in den letzten Krieg. Castle, upstairs! They got my buddy up there and he's got the keys to get out of here! Hey, you look so familiar. Oh, jetzt kriegen wir schon wieder. Wo ab? Wer schießt denn da? Wo geht's denn da auf? Don't kill me! I'll go back to my car! So, halt die Schnauze. Wer schießt denn da? Rennen wir mal durch die Küche da. Locked. Someone must have keys. Den Schlüssel haben wir nicht, aber da hinten ist noch eine Tür. I don't deserve this. Oh man, I'm gonna die. Oh, oh. Ach so, da haben wir einen Schlüssel. Und jetzt können wir wieder da runter, hoffe ich zumindest. Und können das aufsperren. Da hinten turnen noch zwei so Kumpanen rum. Aber nimmer lang. You're weak, Castle. Okay, dann gehen wir mal wieder runter in die Küche. Denn da wird's da hinten wahrscheinlich weitergehen. Gut, da ist der Helikopter. Ah ja, da geht's schon richtig ab draußen. Ramsey. Yeah, payback time, Ramsey. Said you. So, wart noch, ich kumm schon. Stay away from me, damn it! Surrender! Put me in solitary or something! Gut, da kenne mer ossi un affi kenne mer aa. Jetzt schaue mer erst einmal um, was der Kollege noch macht. Let's get him, Rick. We can take him. Was ist denn los? Oh, man. Gut. You wouldn't shoot a former Fortune 500 CEO, would you? Da quatscht noch einer. Ach, er ergibt sich. Who started the riot? Oh, hey, cut this shit out! This ain't funny! I don't know. I think it was Jigsaw. He said something was gonna happen today. Oh! With a turd that big, flush twice. Gut, die Scheiße hammer abgespült. Un jetzt werre mer mal da unten ausschauen, wo die Typen alle herkommen. Oder sind die da herausgekommen? Shit. No sick days in 20 years, and now I get shot. Da geht's auf, sie. Wo geht's dann da hinten hin? Ach, da is zu. Wie, jetzt kann er so? We knew this would be risky. We had to stop the SWAT team at all costs. So, was treiben denn die Typen schon wieder da? Und wir haben einen Raketenwerfer, den werden wir uns gleich mitnehmen, nachdem wir den erledigt haben. Jawohl, gut. Dann nehmen wir mal die Knarre. So, und jetzt, wo müssen wir hin? Geht's da oben? Springen können wir nicht. Und da hinten? Aa nicht. Okay. Didn't think I'd left that many Yakuza alive. Ach so, es geht drinnen weiter. Can anybody hear me? They're slaughtering us in the workshop. Kids, you sick fuck. We're gonna make this slow and painful. Kill him, guys! Okay, it was a mistake to shoot at you. I'm sorry. I'm next. I just know it. Shit. Think I'm scared of you? So, du kommst mal her da. Some of this. Hey, he's the one Jigsaw wants. So, reißt euch mal zusammen, wir sind doch nicht bei Saw herin. Wenn wir alle von Jigsaw quatschen. Punisher. Ah, wir haben kein Muni mehr. Hey, is that him? Da oben sind so viele. End it. Okay, it was a mistake to shoot at you. I'm sorry. Jetzt, zeig dich. You don't come out, I'm gonna kill you. Get there. You wouldn't shoot an unarmed man, would you? Gut, was hammer da für einen? Weapons. Where can I find more? I'm dead anyway. Get it over with. I don't know shit, man. Think they tell an upstairs cell. Molotovs. Oh, fuck, it hurts. If hell is a choir, they've got a new soprano. Okay, wir müssen mer jetzt vielleicht da aussi? Oder san mer da kemma? Na. Da san mer net kemma. Hier rum gibt's wahrscheinlich nix. Außer e paar Molotovs. Okay, wir gehen wieder da obi und gehen in den nächsten Block. Run, you fucking pigs, run! Please. All personnel, evacuate the administration wing immediately. Repeat, evacuate admin wing immediately. Da hammer Tore geöffnet. Geht's denn da hinten net weiter? Burn, fuckers! San da noch mehr? Hey, is that him? Let's get him. Bring it, Castle. Okay, jetzt müssen mer mal da das. Come on, move. You started it, I'll end it. Der ballert nimmer. Think I'm scared of you? The Punisher! Gut. Da is auch sauber. Dann können mer wieder obi gehen. Geht's ja nochmal irgendwie Situation critical in G Block. Da aussi, oder? Multiple officers down and... Oh, shit. Castle's loose, too! Open the gates. I need to get through. Got my orders. Death row. Those animals still better be in their cages. Geht's in den Keller obi. Die Todeszelle, oder is das Death Row? Jetzt san mer allerdings woanners einigange. Da is zu. Hey, this ain't happening! So. Ach so, da geht's gar net weiter. Vielleicht herummert. Make that pig die nice and slow. Enough cops. Look who's here! Punisher! Let him go. Now. Spread out. We can take him. Ach, jetzt hammer den coolen Move da vergessen. Das is scheiße. Hammer den noch vielleicht irgendwann? You wanna leave? What's he doing here? He don't look so tough. Ach, der kommt eh schon freiwillig. Having fun, Punisher? So, der macht doch Mickey. Gut, jetzt können mer's mit dem Typen da amüsieren. Where can I find more weapons? You killed my brother, asshole! Oder nicht. Screw you! Suck on this, asshole! Hang in! Come on, you prick! So, aber jetzt halt. Also nochmal. Where can I find more weapons? You killed my brother, asshole! Screw you! Oh! Oh! I got nothing, man! Na, das könne mer net ganz halten. There's Molotovs by the press in the corner. Ja, der hat's hinter sich.